Республикӑри ултӑ ача-пӑча пултару шкулӗнче ҫак самантра юсав пырать. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьскинчи ӗҫсем тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Ҫавӑнпа та унта Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова тӗрӗслевпе ҫитрӗ. Ҫурт-йӗре тултан ӑшӑхлаҫҫӗ, пӳлӗмсене шалтан сӑрлаҫҫӗ. Строительство организацийӗ Октябрьскинчи ӳнер шкулӗнче икӗ эрне ытларах ӗҫлет. Контрактпа килӗшӳллӗн палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме шантарать. Анчах хальлӗхе кунта пур ӗҫ тӗлӗшпе те килӗшӳ туман. Калӑпӑр, урайсене сармалла. Темиҫе хутчен те аукцион пирки пӗлтернӗ пулин те унта хутшӑнакан тупӑнман. Ҫакӑ строительство материалӗсем, уйрӑмах йывӑҫ, питӗ вӑйлӑ хакланнипе ҫыхӑннӑ. Кунта паянхи куна пур ӗҫсем те пуҫланман. Ҫавӑнпа та эпир паян совещани ирттертӗмӗр. Район администрацийӗ вӑхӑтра пӗтерессе шантарса калаҫҫӗ пире. Паянхи кун илсен калӑпӑшпе ӗҫсем япӑхах пымасть. Анчах та аукцион хыҫҫӑн экономи пулнӑ укҫи 2 миллион ытларах паян хуҫасӑр, подрядчиксӑр. Ларура пӗрремӗш аукционра перекетленнӗ укҫа шучӗпе ӗҫсен пирвайхи хакне ӳстерме йышӑнчӗҫ. Паянхи кун тӗлне пӗр паян юлашки кун разыгрывать тата миллионта 300 пинне. Ҫав укҫана вот паян пӗлетпӗр ӗнтӗ эпир, ӗҫ вӗҫленнӗ ҫӗре кам тухнӑ ҫак ӗҫсене тата ытти дополнительнӑй ӗҫсене пурнӑҫлама тесе. Тата унта пирӗн сумма тӑрса юлать тата миллионта 600 пин. Ку укҫапа вентиляци тӑвӗҫ, ӳнер шкулне сусӑрсене кӗме майсем туса парӗҫ. Халь кунта 85 ача пултарулӑхне туптать. Авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче вӗсем меллӗ те илемлӗ классенче пӗлӳ пухма пултарӗҫ тесе шантараҫҫӗ район ертӳҫисем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Артур Галкин.